men ni ne mun do ya mai islamu har bi mba me dole ta ba do ka wodola wuya ni ka ko yahuda ni nasara ya kafiriyawa ko akun yahuda ni nasara ka tiri ya kafire yahuda ka tiri la kafira do nasara ka tiri la kafir do me iska abed daga an ka ko yahuda ni nasara ma kafiriwa ube ko me amba ko kafiru kun kelo ma kafiri to mi ya la be daga an ko yahuda ni nasara wa ako yahuda ni nasara an ka ulu ta ko doro ko kitabe dunga ambe kafir sun wala to mi an kan ulu fure kafir la to gola an ka ko kitabe dunga ko pasibe ode kitabe dunga yande cha yara qur'ana kono mba ko nin tigiye o waddu law tudhinu wa yudhinuna aw ba fede ka masala makka kafiru tumba se ciden ka masala ka masala kuno nimbe maslaha jamana in kono aw karmo bawde ben en kodo wodi aton ko jamana ka kasara bebe silamiya wajulina nunjurube munum bolo da chama ulude do mogo ben ni ko bulo seminu ye arab duke nin tigika ni hara sebelen bo kabila situ doka mogo munum ben ni kuma sugo fo bulo seminu ye arab du gelende ka tigika ako ya subhanallah ako chugudi ite shaka ko yahudiya mako kafiri ako ala ko qur'ana ko wala laqad kafara alladhina qalu inna allaha salisu salasa ako ala ko mugo kera kafiru ye mugo munun ko ala wuye sabada ala yire sabana ako ala ko qur'ana ko wala laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ala ko mugo kafiriyara munun ko ewa ala alede ewa isa maryam denke isa ala de do ala ko qur'ana ko lam yakunu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina ninanyo kuna chama ala yeriye mugo minun kafiriya munna ette seka ko kafiru uye mundi ema ubaki kamundi ma dibila ita kwanye munna ette seka ko kafiru ako tugo de dibe de seka nonu ka kafiya ko munun ko ala yesaba ala munun ni ala ke sabai munun ko dembe ala bolo munun ko isa yi ala de munun ko ala bolo ewa sirilembe akan kono munun ko ala yi fantande ako tsugudi edda ke shika koma ko kafiri ya subhanallah mun yi silama karmu sorode awa ko mugo nima yahudiyani nasara kafiriya ube shi karau ka kafiriya la ye kafiri mamur ibn wahab yin da kunna waqti islamu kunu من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو سهم جهبهم فهو كافر مغو نيما مشركو كافر يهودان النصارى إيمو كافريا وبي شكروا كافريا لا وبي إيو كتابولين كنيا إيه كافري إيه كافري يهوديا كافري النصارى كافري كيدن لكو والذي نفسي بيده لا يسمع به من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بما جئت به إلا دخل النار في صحيح مسلم كيدن كون كلنا نما سنين بمسلمين بلو نين جما كل لبا من ندغو كلوكا نين من لبا من ندغو كلوكا إكرا يهودي إكرا نصارى مغو نيني كيدن كباريامي o kofe neni min nana iman limana naye ima cinya tiga ima tuba ko isara ko ibedo tasuma ko ibedo jannaba tasuma ko donc yahudiya kafiri bi kafiri sile nasara kafiri bi kafiri sile ute silamiya kono ni mugo mu kafiriya ube shikara ko kafirala ube yu kataburo kene ya ide kafiriya sisa parce que ede madalala ede madachi dena alanna lilin fora kuma jugumin fora la uma jigede la ala ye sabai mo e toro ala ye isa mo toro dembe ala bolo ma e toro ala ye faltande mo e toro ala bolo sirilemba kankoro mo e toro ko te se kanunu ka kafira ko harbi ala ka hatin manda donc ka quran di dole ni haramu de na bi ka drokila ni droki ko ni kan lawra sutu salli sahara de me quran min bila o junubu no haramu bika uka kitabu dunke ya fora de kuni kafru tobo nyona shino kitabe dunke utyo ala yo ko qur'ana kunu ala ko kitabe e wa yahudiyaw ma listum ala shay hatta tuqimu tawrata ako yahudiyaw awte koy kanama tawrata de do atola ni yahudiya baraka ni tawrata haqiqa la tawrata min digna musa ka ibe tugo ci den go be tugo
awa kunna sarau fana te koy kan numa baraka ni injila de o ye baraka ni injila wa kitabe dunke fora de kuni jamakulu to de gonyo na sino kitabe dunke wirete kitabe dunke ya yere ni isa be nyana ma yara munun tugra isa ko ube munun tugra ewa musa ko musa yere kan nyana ma yala ulu de kitabe dunke munun tugra ewa isa ko kan nyana ma yala udu be jebe jate dinala mem ciden kofe o kadina tusira dina tusile me munna fa moy ari jinya tawfule ko le dani masalul ahla jinya masako be fale min ke ni mugo min ko modi bo te sisa me modi bo chile kiru munun be jamane ko netu bila masake min be nay disi fara jonya kila ni ale ka sariya be marasiya ewa isa ka dina tusila ni muhammadu ka dina musa ka dina tusila ni muhammadu ka dina yahudiyaw be min ko be dina tusila ndeka mute koy kan ningalonte nasaraw be min ko be dina tusila ndeka ite koy kan ningalonte o site koy ka sisa en ku yere ye nyogombo wa galatil yahudu laysat an-nasara la shay wa galatil nasara laysat al-yahuda la shay hum yatluna kitab ko yahudiyaw ko kun nasaraw te koy ka nasaraw fana ko yahudiyaw te koy ka tuma bulon semino ni ayat tafsiri ako ni ewa sanni muhammadu kaci ni yahudiyaw ko nasaraw te koy ka yahudiyan galon ti wala parce que nasaraw tumbe isa ta san muhammadu kaci ako min nasaraw yemin ko yahudiyaw ku te koy ka yahudiyaw ye nasaraw ye tinya ko wala parce que isa musa te menen ko fe isa fana ka dina de musa ta tusa wajibilen tumbe yahudiyaw ko ko tu isa de ko nu matugo isa ko te foika me ciden ko fe qur'ana jibilen ko fe yahudiya te foika nasara te foika a bengalon tigel a de bengalon de ka bebe kafiriya de ka u shite foika sisa kitabe dunke ya fora de ku dambe ka ta kitabe dunke ku ni kafiru tobe nyona sino kitabe dunke te sisa kafiru de do no be dun koloka ato